Yedi güzeltin tabir iki entin de. Sonra gene hele ömür al da şanssın hele talay elinin anını veriyemiz. Sakana bir çıkarsın hele aynalayın. Çiçek. Çiçek. Yeah.
beri atkarışı birliğimiz tül turalı sayısatı yüzüge asırıp kele jansa da Kazak tülünün damuğu əlde bolsa kişeu dep tur. Ağın Muhtar Şahan lay degen edi. Kay kezde de tuğan tülün, tuğan anan sekildi. Babalardın armanı var mına kızıl gülder de olar elin tülün korlap janın kıyğan bul jerde. Rasımen de ata babamız elin, jerin, tülün, dinin jaudan ölürgünşe korğap ötkemes be? Osıgan bas ağırtatın ult janaşırlarının sanı kazır, kazırgı kezde neken sayak. Sebebi köşede bir kateliktir körüp jatsak, üyrenşikti nersedi beykam jüle beremiz. Ana tülü, ananın aq sütümen, ər kazak balasının boyuna sıngen tül emes be? Osını kazak jastarı tüsünse eken deymin. Alayda osını eskermey, orıs tülünde şüldürler, kazak tülündegi әнді тыңдауды қор санап жүрген қазақ жастары қаншама. Кейбір мекемелерге барсам, орыс тілінде сауатты жазылған сөз қазақ тілінде мүлдем ұйқассыз аударылып, есіктерінде ілініп тұрады. Мұны көргендердің бірі езу тартып күліп, енді бірі оған мән бермейді де. Біздің қоғамның басты кемшілігі осы болар. Бәлкім оған жауап ретінде ақын Оразақын Асқардың мына бір өлең жолдарын алар едім. Ана тілінде ата-баба сыры бар, аудармадан түп нұсқадай кім ұғар, өзі келе құстың тілін білсең де, ана тілсіз оның қандай құны бар. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді қадір ақын. Қазіргі қоғам басқа тілді үйренуге еш шек қоймайды. Дегенмен қазақ тілін мемлекеттік тіл дәрежесіне көтеруге әр қазақтың үлесі болса екен дейді. Өзгенің құлы емес, өз еліміздің ұл қызы болайық. Өзгенің емес, өз еліміздің тілін ұлықтап, мәртебесін асырайық. Алдарыңызда міне Қалелхан деген 90-ның батыры өз жерінде тұрып, 20 тәуелсіздіктен 25 жылдан кейін ақталды. 30 қараңыздар, қандай қиындық деген, оның да көкірегінде дүние сыймай жатыр. Ол күнді күнге, таңды таңға ұрып сөйлесе, оның әңгімелері құлай жатса, жылағым келеді. Ана тілім алтын ұя құндағым, ақ бесікте әлдейіңді тыңдадым. Сенің жырың, сенің әнің айтарым, санам сөніп байланғанша тіл жағым. Ата баба аманаты тіл деген, нағыз надан дәл осыны білмеген, түкіргенде суын ішкен құдыққа түсінбеймін, түсінбеймін, мүлдемен. Өз тіліңді сыйласаң ол мінің бе, өзге тілде сөйлеу әлде білім бе, қорынбай-ақ, қорықпай-ақ қазағым, амандасып жүрсең шана тіліңде. Ана тілің бас байлығын ырысың, тілің тірі болса ғана тірісің. Ата баба аманатын ұмытып, атқа мініп, шин алған құрсын. Құрсын құнсыз мансабыңда, тағыңда, құрсын іссіз баяны жоқ бағыңда, тілдің мынау шала жансар шағында, жүрмеген соң жүрек тілер шағында. Қайран тілге қарашы мына жарымжан, қайырлаған тынысы да тарылған, қайырда жоқ қайраткерден қаптаған, қайыспайды қалай ғана қабырған. Мұхтар Шаханов рух пен тіл. Табиғаттың өзгермейтін заңына бір бетіңді. Қай кезде де туған тілің, туған анаң секілді. Бабалардың арманы бар мына қызыл гүлдерде. Олар жерін, тілін қорғап, жанын қиған бұл жерде. Адам қанша болғанымен дарындары табанды, туған жерін сүймей тұрып, сүймек емес қаламды. Өз ананың мазмұнына, мерейіне тор құрар, алды менен өз анасын сүйе алмаған сорлар. Нарық қасыр бәрін сатып жібереме алтынға, кім қалады сол алтынға сатылмаған қалпында. Жалғандық бар ұлтсыздардың беделі мен даңқында, туған тілін сүймей тұрып, сүймек емес халқында. Рахмет.
Енді орталарыңызға салмағы менен екесе ауыр. Бойында қасиеті көп бар. Әнші десең қаламатты әнші. 2 миллион адамы бар Алматыны осы бейдің жылдың аяғына дейін түгел 2 миллион халық Алматының біліп шығады. Өйткені ол халықтың алдында ән айтады, той басқарады. Her türlü oyunlar ünlüsüren Zaysan'ın azamatı Bağırganı Miyenin Bağırganı Bağır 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 Bu da önerdi Hasiyetçilik'nin azamatı Bu da bunu aldatıp şöyle okuyun kezinde Ana Böyle ömür yazışçılarına söz birimiz alını takavu yaktan söylepti. Sonra onun asker tokman söylepti. Yege ular atır o. Onun üçüncü adam size söz birimiz deyip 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 Sonra siyahlı bir kelime etcaksa sözler deyip deyip Bu cürek koz gaitin sözler. Жүректен тербеп шымырлап қойғау жайылған Хиуадан шауып өрек қисынын тауып өрек Тағыны жетіп қайырғау Жолғау тоқсан қызыл тел Сөйлеймін десең өзің біл Senin bizde Örne bir sende Sal almaz Birgenge marjan Birmeske arzan Nadandar bakırı Al almaz Kıyın alma Beker tülmen jat Kömülsüz Kulak oy bolma Миги жо, өзіңде ой жо. Күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды. Әдеті надан адамның. Ойда ғайрат, ойда көз. Болмаған соң айтпа сөз. Болмасын кекшіл. Болсайшы көпшіл, жаңаямай кәсіп қыл, орынсыз ыржың, болымсыз қылжың, болама дәулет нәсіп бұл. Еңбек қылсаң ермей, тояды қарнын тілеппей. Жұмысы жоқты, аздырар адам баласын. Қаласы босқа, жау болып досқа, қор болып құрып барасын. Өтірік шағым толды ғой, өкінер уақытың болды ғой. Мыңға жүнгісі сұмға әлі жетер заман жоқ Қадірлі басым, қайратты жасым Айғаймен кетті амал жоқ Болмаса, болмасқа болып қара тер Қорлықпен өткен қуымым Сабыр боп сөзі мәз болып өзі Ойланар елдің сыйқы жоқ Ағайым бен көп айтамын не деп Сөзімді оғар елім жоқ Оласындай бақсын ең Жалғызда қалдың дап жерде Оласындай бақсын ең Жалғызда қалдың дәп жерде Қайран абай деп. Ой, рахмет айналайын бауырым.
ұмытпа мені ұмытпа жана жана жанармай қиылып қалғанай жана жана жанармай қиылып қалғанай Thank you.
Өзім түспей қалады дейсіз бе? Сөйледім алаңдама, тардым ба, әрқашанда шындықты айтып жарқылда. Қалай ғана өмір сүрдім дей алам, бір ауыз сөз қалмаған соң артымда. Заман қалай, адам қалай өзгерген, өзгергенді үшкіргін, көзгергін. Арын менен ақиқаттың алдында, шындық айтып, шырылдайтын деген. Айтсан алар момын қалғы едік қой, момындықтан қалай таяқ жедік қой. Қалқымыздың қамын жеген ұлдар, оғаламат қалғы жауы дейдім қой. Өскен қазағымның малын ай, малын алса қайтсын қазақ талым ай. Америка, Түркияда, Қытайда, еріккеннен шашылдық ба тарадай. Шұбар ала болып кетті тілдерің, айтатығын бүгін келді күндерің. Келін кетсе күнің боса кетерің, қайран қазақ қалай ғана Dengetse günüm boza kederim, hayran kazak kaygana bindedim. Orusça da orustardı tangılıp, ana tilim bilmeu kanday zandılık. Darkan balan gözür balan turganda, kazak tili jasau kerek mängilik. Darkan balan gözür balan turganda, kazak tili jasau kerek mängilik. Депсин булат айтып кеткен экен. Алматы қаласындағы Гүлбәршін Балғожина басқаратын көрмейтін және нашар көретін республикалық кітапханаға 45 жыл толып отыр. Мен осында жиі жиі келемін. Көпсінген жоқ кітапхана көмегін. Келсе дағы жасым алшақ жастықтан бойымдағы құштарлыққа көнемін. Балан кезге әттеген ай көбеді, оқылмады қанша ақын өлеңі, қол тимеген мың кітаптан бастадым, құрықтады құмарлығым себебі. Күнделікті газет журнал ақтарам, олардан да керегімді алып қалам, жас алашты жылардай боп оқимын. Мен жазғанда қоғамнан біз мақтаған. Абай жолын балан кезде оқығам, дей алмаймын зерделіктен тоқығам. Өтсе дағы жарты ғасыр арада қолға алып қадалуымен отырам. Кездесем келісі жөн жандармен, бірге келген бойындағы арманмен, жолығамын жастарменен жалынды білгісі кеп ой іздеген өлермен. Оқу залын жайлап алған тыныштық, үн шығармай отырып оқыстық. 35 жыл келеді екен мұдайы, таныстықты жіберді ғой тосқы. Салтанат бар, келіншек бар күмістей, жүрі алмансыз дегенмен бөліспей. Бизура бар, Захра бар, Гүлназ бар, жүргінім жоқ бірменде келіспей. Қыз келіншек қыздырады қанымды. Айын сәуле, торғындар бар жалынды, еңбек деген есейдеді жылдан жыл құрметті талпындырып барыңды. Ақын бар. Сен айтқан да сөз тоқтап қалды ғой. Мүбәрәк бар, замандасын құрдасын. Алдадағы сағын сенің сынбасын көпшілікке қызметші жандарды оқырмандар мақталдан деп тұнбасын. Бөгенбай мен Мұратбай көшесін бетке алсаң қиналмай-ақ кетесің. Есентай да екпіндеумен қарсы алар, келсең мұнда алғыс арнап кетесің. Yes, it does, sir.